our grievances in the form of a memorandum, which we would like to submit to the respected Deputy Commissioner of our district. We ask her to kindly come and receive. We will be marching up to your office. Kindly make sure that peaceful protesters are not attacked by your forces. Thank you. But at the same time, we would also like to say that we will not be the ones to create any problems today. However, if anything happens to our peaceful protesters here, then the district administration as well as the state government should only have themselves to blame. Please listen to the peaceful voice of grievances that we are raising and make sure that our voices are heard. And I plead to the national media as well. Please take up our issue and our concern. Today we are marching all over the country, wherever our population is existing. Listen to us. Thank you. Mi phalou tah ju. Nu su dang lai transfer ngam la, chi pa hui ju phalou. Chu ko cha ju. Tabak da kap kap u hi a. Hei ha. Hei, kare. Hei, kare. Kha banga chu, police langa jong chu, lamkai le le kisukha jong um ahin, amaho jong kivil ding, tuni chu athu la kina hi, ho kina hi pouvin. Kijeh chong chu, igel tha diuvin kadei jing ahi. Kit teng le, tua hi video tamtah ilah u ahin, kasei be nom khat chu. Ikichih thei jep ngai jin tin, khonung teng le, kuam khat in kuam khat song ase na lim ho pu chu, hung mo than kha hile, chi jong lamkai ho dinga, thusatna khat hung hi ding jeh a chu, lim ho upload thanom le jong le hen. Eiho, meldon a thil phalou bolna ho vang chu, lungset tah in upload pou te ti jong chu, khat kan sei kit hin tin, achaina kei dingin, Kuki Inpi President pun, mipi angsunga kipa thu khat hin sei jin tin, chujou teng le, damsel cha, i hung bang uva chu, koima kicho kina um talouva chu, in cheh kijot diuva chu, kahung taonau ahi, kipah e. Kipa e, akho khoa, kona hung haosa ho jouse, ahilouva ahile khosunga village authority, nungah ho, gollhang ho, chuteng le Kangpokpi Town Committee Chairman pu le aloi ho, atohkhompi ho jouse, khosunga nungah gollhang ho, tunin Kuki Inpi tohgon Centre a Manipur a kona ahin tohgon. Eiho Kangpokpi Lamkai langa kona, nabonchauvin nei ngaidam uvin tia, Kuki Inpi President a kona a, nakom uva ngaidam kahin thum ahi. Seisel seival jong kingaidam uvin, aphalou jouse kingaidam uvin, itohkhom nau, bonchauva ikipah nau, Pathen in neimapui jing tauhen, kakipah e. Israeli kichai in, tin lam chi um ta.